Kidamtang aruni phai hiniarni arni kangsam 45 li apor malom Karbianglong pen danglok Dimahasau district malom tomona re kethe parpik pen Haflong-Silchar kapacheleng atovar pi abangki langkili ajur kethe pikajok tovar pondaklo Bangso Haflong-Silchar kapacheleng atovar pi langke phangno dakajok ghonta krehini sose malom abangki gari motor cheleng pondong ledetlo laso jok gari ke vekatum penangan akisung pensi towara kungalong pathe angpon nangkoklo bonta pini saika matum hin pen kaheno daka towar malom somate temporary aphan semar ponsi gari somate light motor vehicles aphana bangki pacheleng ponlong bangso temporary aphan ka semara towara long cardiac card hangpona gari aphana bangki bangso towar pen pacheleng pon long letetlo Laso jok ke ongdunga truck mate akardikar thangpona gari atuma bangke National Highway 27 mate inkora troxy jatinga atowar piari malomsi chingthang elo Bangso puthak gari ke vegatum pen ke than pona tengki nilitum ke wang Guwahati pensi wanglo sida laso atowar ke hinwa jok ke damtang nini penta ladagamasi chington nanglang komento tong ke pali nangji Adimalong an kele damponi sita prabjin pen bang sotowar kasemar pedampon long popusi driver atum pen ani chithepon Dimahasawalong towar commission kavia jok Barak Valley district Mizoram Tripura lapen kaprek adimalong kepali nangjia sonamung sitami kepali damjia phan penangan akisung doputa ningje pontu Haflong pen Suraj Barman Karbianglong live